Azul fell-awen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid aɣ-d-ismeḥsisen. Asmeḥteɣ kan tikwal, tikwal nettruḥu deg-sent. Wallah. Nettruḥu deg-sent. Wallah, ma neẓra anwa le train ara neddu. Ad ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara ixeqqa-t. Wweḍ-d 8 mars. 8 mars, rǧu, ad wen-d-xedmeɣ akadu. Ad wen-t-id-xedmeɣ akadu. Akadu sɣur Ḥmed Aberkan, 8 mars, i teḥdayin akk tiqbayliyin. Anda ma llant, ama di Buzgan, ama deg Iɛeẓẓugen, ama deg Iwaḍiyen, ama di Buɣni, ama deg Umecras, ama di Bgayet, ama di Tmeẓrit, ama deg Udekkar, ama akk tiḥdayin tiqbayliyin, même di Tubiret. Même di Ḥiẓer, anda teẓriḍ akk tiqbayliyin, anda ma tellamt, même di Marikan, ad kent-id-xedmeɣ akadu i 8 mars-agi. Ad kent-id-xedmeɣ akadu yelhan i 8 mars-agi uqbel ad d-yaweḍ. Avril, mars. Lɛar d-yewweḍ. Qerba d-yewweḍ. Ad kent-id-xedmeɣ akadu. Voilà. Atta. Atta. Ad xedmeɣ tajeǧǧigt-agi. Atta terka akk-nni. Lɛar truḥ deg-sent ma tuɣal akk ad. Atta. Kulci yerka. Kulci yerka. Atta. Atta. Agi d akadu i teḥdayin-nneɣ le 8 mars-agi. Ata. D akadu le 8 mars. Atan. Ad kent-id-hduɣ le 8 mars. Akkagi, ata. Qal axir ay aqbu, tura yekfa zzhu. Ah. Hatan amek gant teqbayliyin. Algérie. Hata. D tawriqt temmut. Acu s-d-yeqqimen? Attan teqbaylit Algérie. D tawriqt temmut. D tawraɣt. Meskint. Tehlek l'anémie. Attan teqbaylit Algérie. Attan. Attan. Lɛar truḥ deg-sent, tebqa ɛla xir. Mars. Wagi d akadu i teḥdayin n 8 mars. Ad kent-id-tas tqerriḥt. Ad tnegremt. Ameɛna kunemti, ah, 8 mars-agi, ur ttxemmimet ara ar yessetma-nkent yellan di lḥebs. Tḥemmlemt kan dumbra qerbi qerbi, dumbra qerbi qerbi, ha, yo, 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 tek, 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 ha, ha, yetteffeɣ-akent leɛqel ar uhuzzu n wammas. Ha? Muqel akka d aprovoki. Mois de mars, ad tɛeddi Kamira en justice. Kamira-agi mačči d Ḥmed Aberkan, mačči d argaz. D taqcict. D taqcict ɛlayet mliḥ, mliḥ. Fell-akent akk a tiqbayliyin, ɛlayet aṭas. Ha? Mi d-iwweḍ mois de mars, ad kent-iffeɣ leɛqel akk zeɛma, s mars ad tzewǧemt. Acḥal aya akk tḍaɛemt, tburremt. Iwweḍ-d mars kan ad tazzlemt akk. Allah, ad zzwaǧ, Allah, Ḥmimuc, Ziniɣuc, Ḥriruc, Briruc. Agusim, akeḥḥel kimi, aceččuy ad yuɣal xas cabent ad tafeḍ xmas akk la teinte yuɣal d aberkan, d azeggaɣ, d amidadi, d aqahwi. Ira uglan n plastik. Awd-as ad tekker ad tezweǧ. Mois de mars ad tezweǧ. Ad dragi yiwen. Win ad dragi diɣent. Am nettat. Wellah am nettat. Uglan n plastik, wellah s tɛekkazt i ileḥḥu. Ḥaca le 8 mars-nni, yerra iman-is d argaz. Aɛebbuḍ-is am nekk. 8 mars. Ulac aɛebbuḍ, ulac, twehhimeɣ. Acḥal ara yessupporti ma tettqeṣṣir teqcict mebla aɛebbuḍ? Ad yerr aɛebbuḍ-is akka ar daxel. Imi tenniḍ a mademoiselle, nekkini, nekkini, nekkini. Ah oui, bien sûr, a mademoiselle. Dès que truḥ kan, ad d-yuɣal uɛebbuḍ-nni. Xam iqewqawen. Ad ken-id-tas teqriḥt. Kullec d ṭrafik. A les hypocrites, a tipukriziyin. Ah? A normalement, au mois de mars, tikkelt-agi, ẓram acu ara txedmemt? Ad txedmemt am Buxen. Teqqarem am Buxen neɣ ala? Iselwan. Teqqarem iselwan neɣ ur teqqarem ara? Twalaḍ times tettaǧǧa-d irrij. Irrijen yettuɣalen d tirgin. Ha? Tirgin-nni tettak-d am Buxen neɣ iselwan. Ad widak ad txeddmemt akk akk-agi, ayen ad tuɣalemt akk d tiberkanin, tettraḥemt akk, tfehmeḍ? Ad teqqimeḍ ur tdewwiceḍ ara ass-nni 3 yyam, 4 yyam, ad tettraḥeḍ mbeɛd les règles xas ur tesɛiḍ ara, ha? Ar 8 mars akka i ilaq ad txedmemt ɣef laǧal n Kamira, ɣef laǧal n waggur-agi akk ttawin ar lḥebs. Mačči mi d-yewweḍ 8 mars ad tt-yewqeɛ akk wayen, ad tt-yewqeɛ akk wayen, ad ternum tiḥid, dundra, qerba, qerba. Aha, awd-as ad tekker tura, a Takfarinas. Ah, amek akka, acu-t ccɣel-agi? 8 mars. 8 mars, Karima, Kamira ad tɛeddu, ad tɛeddi di ccṛeɛ, u yerna ad truḥemt ad tneggzemt, ad tceḍḥemt, nettat ur teẓrim acu tt-yuɣen, u yerna tif-ikent akk Kamira-agi. Ha? Tif-ikent akk. Akka, ama di ṣṣifa, ama di leqraya, ama di lefhama, ama d tirrugza, ama di nnif, ama di lḥerma, ama di kullec, di leqraya ɛlayen. Ahaw! Xam iqewqawen. I kunemti ara yeddifundi tameṭṭut-agi neɣ d nekkini? Ah, neɣ d nekkini? Nekk ass-n ad d-lseɣ lǧebba, ad d-lseɣ rruba, ad d-lseɣ lfuḍa, ad d-rnuɣ taqendurt. Mais ẓriɣ ad ttaḍsan fell-i yergazen. S-qqaren muqel, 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 argaz yuɣal d tameṭṭut. Ah, xaṭi. Ad qqimeɣ kan akka i lliɣ. Asurvêtement, atriku, ha, kunemti tzemrem ad telsem asurvêtement, atriku. Ha? Mi nekk ur zmireɣ ara ad lseɣ taqendurt. Ayen akkagi, ṣafi kunemti d sin. Kunemti d sin. Tzemreḍ ad telseḍ atriku am nekkini, ad ternuḍ asurvêtement, ha? Ur tzemreḍ ad telseḍ rruba, tzemreḍ ad telseḍ lǧebba, tzemreḍ ad telseḍ mini-jupe, tzemreḍ ad telseḍ taqendurt-nni, la robe mariée, tzemreḍ kullec acu zemreɣ ad lseɣ. Ay, sɛiɣ atriku, asurvêtement neɣ aserwal neɣ d aya. Ma lsiɣ aserwal, tzemreḍ ad telseḍ kemmini. Ma lsiɣ asurvêtement, tzemreḍ ad telseḍ kemmini. Ma lsiɣ akustim, tzemreḍ ad telseḍ kemmini. Mi nekk ur zmireɣ ad lseɣ un ensemble. Impuḥal. Impossible. Akka neɣ ala? I kunemti tura, acu d-theggamt akkagi? Ha? Acu d-theggamt? Acu d-theggamt? Ihi, i tmeɣra-agi, tlawin, cṭeḥ u rdiḥ. Ihi, i tmeɣra-agi, tlawin, heggimt-d i tiwriqin. Astilu, tiwriqin. Numéro de téléphone. L'adresse. L'arrêt n bus. Anda ara temlileɣ? Deg ujardin neɣ di Friḥa? Ihu. Oh, aha temlaleḍ. Aha nessawleḍ-as. Aha nifliksi-am-id. Et après, Kamira-nni toujours attan i lḥebs. Ha? Après, ad d-tas nnuba-m diɣen. Ad kem-awin ula d kemmini. Ayɣer? Axaṭer tefkiḍ-d abrid i widak i ken-id-yewwin ar lḥebs, a ziɣen takit, a ziɣ d tiɣeṭṭen, wi zzenz ɣef yiman-ik, aw, a ziɣ tiqbayliyin ccɣel n tɣeṭṭen, a zzenz ɣef yiman-ik. A zzenz, ddem, ddem zzenzeḍ, ad zlu-tt, enɣ-itt, kkes-itt, ḍeqqer-itt ar ukamyu, kif kif, tiqbayliyin ziɣ kif kif. Ah, la, a tiqbayliyin mačči d tiɣeṭṭen, a tɣelḍeḍ, a tiqbayliyin, taqbaylit mačči d tixsi, a taqbaylit. A d tameṭṭut. D tameṭṭut yerna teǧhed. D tameṭṭut d tigejdit n wexxam. A taqbaylit. Mačči d taɣaṭ. Taqbaylit ur tettnuz ara. Taqbaylit ur tettnuz ur trehhen. Taqbaylit teǧǧa-d irgazen. Taqbaylit trebba-d acḥal. Taqbaylit tgardi-yaɣ isem, iles, tameslayt. Taqbaylit tecfa-d i kullec, ama i wayen iɛeddan, ad twali ayen i d-iteddun. Xaṭer lɛebd ara yettṛebbin dderya, qqaren-ak a Ṛebbi-agi d acu-t? A Ṛebbi, ad ten-tṛebbiḍ ɣef le passé, u ad ten-tṛebbiḍ ar zdat. Taqbaylit tettṛebbi ɣef le passé, tettmal-asen ayen iɛeddan, u tettmal-asen amek ara lḥun ar zdat. A ziɣ taqbaylit teǧhed, a ziɣ ass-agi neggra-d d tiɣeṭṭen. Ayɣer? Ma truḥemt ad tceḍḥemt, truḥemt ad tdansimt, tindri qerbeq, qerbeq, tambra qerbeq, qerbeq, ad thuzzeḍ iffan-im, ad thuzzeḍ imeṣṣaḍen-im, ad thuzzeḍ atertur-im. Ahaw! Ayna? Muqel kan acu yeḍran, muqel kan acu iḍerrun. Ala! Tura, taqbaylit, ad tegribiḍ ilaq. Ad tegribiḍ. Ur tettekrubiḍ ara, ur ttagad. Ad tegribiḍ. Xaṭer llant leɣnat yelhan diɣen, ad truḥ ad tḥedreḍ. Ha? Ama f ayen yeɛnan ton patrimoine, ama f ayen yeɛnan izerfan-inem, ama f ayen yeɛnan kemmini a tameṭṭut taqbaylit. Ass-agi, ssawḍen kksen sser fell-aneɣ, rekḍen-aɣ, sɛewjen-aɣ, rẓan-aɣ, brizin-aɣ, ulac ayen ur xdimen ara. Ah, riḥu. Dayen. Mais s wacu? Xaṭer tekfa tmeṭṭut-nni taqbaylit ara yenkurajin argaz-nni. Uɣalen yergazen iqbayliyen akk, mi s-tuddreḍ taqbaylit, ur ẓriɣ amek i kem-yettwali. Ur ẓriɣ ara acuɣer, ma yesɛa lḥeqq, neɣ d kunemti i yesɛan lḥeqq. Wellah ma ẓriɣ. Ad d-iniɣ fkiɣ-asen lḥeqq. Mi ara wiliɣ akka, wellah ar yella wanda sɛan lḥeqq bezzaf. Bezzaf, dépassimt les bornes, des limites a tinna. Aw, ttawil kan, ah. Ay ahriḥ. Ccɣel tinna ɛerḍeɣ-t-id yečča-t akk. Ɛerḍeɣ-t-id yečča-t akk. Aw, ɛerḍeɣ-k-id a gma ɣer uḍebsi, yiwen uḍebsi i yellan. Ɛerḍeɣ-k-id, nniɣ-ak ya teččeḍ yid-i. Ad teččeḍ ciṭuḥ, nekk ad ččeɣ ciṭuḥ. Xas akken ur neṛwi ara, mi meqqar nečča ciṭuḥ, ad neṭṭef tarwiḥt. Kunemti ɛerḍeɣ-t-id yečča-t akk. Teččamt kullec bezzaf. Ttawil kan, ttawil. Doucement, doucement kan. A tameṭṭut taqbaylit, doucement. Ers ciṭuḥ ar lqaɛa. Ersemt ciṭuḥ ar lqaɛa. Ad nemwali, ad ɣ-d-twalimt, ad kent-twali, ad nehḍer, ad thedremt. A nekkni mačči n widak-nni, a nekkni mačči. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المرأة الزانية. Ala, nekkni mačči n widak. A nekkni d Iqbayliyen. Tameṭṭut, d nettat i iḥekmen deg uxxam. Tameṭṭut taxriṭ, attan deg uciwi-s. Tameṭṭut, nettat i yettaččaren ikufan. Tameṭṭut, nettat i iferqen i teslatin. Mačči d argaz. Argaz d aneɛmar, yettɛemmir-d ixxam, ar uxxam surtout, ad iffeɣ, ad ikcem, ad iffeɣ. D tameṭṭut i yettaṭṭafen kullec. Tesɛu tislatin, sebɛa teslatin, d nettat akk ara yettgidin. Illa deg wawal tamɣart. D tameṭṭut, mi d tameṭṭut, d tamɣart, mi d tameṭṭut. D nettat i yettṛebbin, d nettat i igardin aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, surtout, surtout taqbaylit, ad tt-tafeḍ ar tmeṭṭut. Wellah ma tufiḍ-tt ar wergaz. A Zeddak Mulud, a sidi, ihedder taqbaylit. Wuɣur i tt-yessen? Je suis sûr et certain, ar yemma-s. Ẓriɣ yemma-s temmut, d tayeḍ i yellan, mais je suis sûr et certain, imeslayen akk i d-yettawi, yettawi-ten-id ar tmeṭṭut n baba-s. Ainsi de suite. Parce que baba-s yemmut. Acḥal aya, ur d-hḍer kan ɣef Zeddak Lmulud. Wayeḍ kif kif, wayeḍ kif kif. Tayemmat tefka-d aṭas. Tayemmat, d'ailleurs, ula d lmut, asmi d-tusa, tenna-yas, ma kkseɣ-ak yemma-k, ma kkseɣ-ak baba-k, ma kkseɣ-ak yemma-k ur k-ǧǧiɣ ara, ma kkseɣ-ak baba-k, ur k-kkiseɣ ara. C'est-à-dire, tayemmat tesɛa amkan-is di tqaɛet, di tɣerɣert, deg uxxam, deg uzniq, deg ufrag, di lḥara, un peu partout, di taddart, di tejmaɛt, tayemmat toujours tesɛa aṭas n leḥwayeǧ. Ay atmaten, a taysetmatin, dagi kan ara fakeɣ. Mars, ma tṣeḥ yeɛni ccreɛ-agi ad yili i kamira, c'est une provocation pour nos femmes kabyles. Kunemti, ilaq ad terremt la réponse. Ad terremt la réponse, mačči s utertur-nkent, dem, bra, qerba, ad tezziḍ ad txedmeḍ akkagi. Aḥa, dem, bra, qerba, qerba. Ala, ḥwaǧeɣ ara akken. Ala, mačči akken ad d-terreḍ la réponse. Ala, xaṭi. Ad d-terreḍ la réponse i ddewla-agi tamesbaṭlit akken nniḍen. Tanemmirt, aḥuddu ḥunu fell-awen. D ayagi sɛiɣ ara wen-t-id-iniɣ. Tilawin, ḥemmleɣ-kent, ḥuzzeɣ-kent. Vive tameṭṭut taqbaylit. Nekk d taqbaylit i yi-d-yesɛan, yessetma d tiqbayliyin, tameṭṭut-iw d taqbaylit. Ferḥeɣ mliḥ imi d yemma d taqbaylit, ferḥeɣ mliḥ imi yessetma d tiqbayliyin, ferḥeɣ mliḥ imi d tameṭṭut-iw d taqbaylit, yessi d tiqbayliyin. Tanemmirt, aḥuddu ḥunu fell-akent. D aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ. J'espère que ur d-nniɣ ara ayen ur neṣliḥ ara. J'espère que nniɣ-d ayen yelhan. Ber tiqerray-nwen. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt-nwen akk i wid i ɣ-d-yettwalin.